vi kunde mena vi också alltså jag hade vi kunde mena till att hvis vi har en låg galtande jag vill så se att så man inte löver till att gifta eller skrasa eller vad det är. Så man det man nöjt till att fylla landsens lov. Så att jag hade på en måte som Karby Höjgård säger ju anhållt att jag hade på en måte vi att löper lyckas som kostar för mig och jag spekulerar bara kvart det nu som skiljer och tog jag att jag har haft några framlör över här. Jag minns det att jag var den första i åkara flott längt atri togin, jag och Lisbeth. Så först för att sätta vi inte in för skraset en perle. Då hade vi det helt atri i ena för 2004 och sårnak. Och det var inte vi mycket om ta. Det var förfärligt liv, det minns det väl. Eisen innan flocks tjock. För vi måtte bytte locken in alltså. Och bilderna gick och öjligt högt. Men då var det så flott när vi hade jag tar det väl till, vi kallar det etisk mål, ta var det upp till kvann enstakan och inte en flocksdisciplin. Och det har vi ett eisende galtande ju det. Och det vill säga att jag skal godtaka det som galtande, det lov som galtande i samfunnet. Og ta ble sagt så øyligt at det var leie vi skrastet, men her vi skilta rett, så det et samt løgting som ikke vil løyve samkjønden inn i kyrkjene. Og hvis vi vet at det skulle være helt 100% fair og rymelig og imot samkjønden, så åtte vi da sagt at det skulle inn i kyrkjene eisen. Hvis vi skulle være ordentlig affære mot dem. Men det her var alle i sånn høy ting, ønsken høy tåra, jeg sagt. For vi skulle ikke slippe inn i kyrkjene som alle andre. Og da har vi sagt at som jeg kjenner i kyrkjen sånn noe, til det kan vi være badnalørdag, om man rett eller ikke til det som man løgner livet etter. Jeg har ikke følt at det rett. Jeg var for en kyrkjene, og det har åpenbart alle ånder her eisene, heller ikke gått til. Så i løten ser det ut til at alt, altså at løgtid har sagt ja til skraset. Jeg vet ikke om det er skraset perle, eller skraset luknende perle i løtene. Men det har samtidig har finnes noen rattender, og du kanst prøve å ta rattender fra de folk som har finnes deg. Jeg tror ikke at det er realistisk, lokust, møveligt, at ta rattender atter fra mennesker som først har finnes deg. Og tog så ikke det så leis, at hette det som ferdig jøkkene ved en meirlåda, og hette det som må boke høtte for å si at det meirlåden som ræver. Og that's it. Det det. Takk for det. Her var god av å gjøre det. Takk for det. Så da Bill Justinsen er vi med Singtjørs, va? Kai Leo Holm Johansen sier at jeg må lov til å tale, løper kost. Fiskevinner nøyskipan. Jeg må lov til å tale, løper kost. Atlar Kai Leo Hansen ser ikke er brøyta fiskevinner nøyskipanene. Det er noen rattender som er givet ut til okkara sjøfolk. Atlar Kai Leo Hansen at Sia ta jo i en borgerlig samgång at vi etter. Underfarna samgång av samtykte en nøyskipan. Vi må ikke pilka vid de rattendene som er given, tog at en møylo det tala i te og te og te. Jeg halte ikke man kan huksa så løys. Vi vil gjøre det gift i kyrkjø, så er alle norranlandene fattelen og hava givet ratten de har giftas i kyrkjø og øysen. Takk for det. Kai Leo Holm Johansen, du svar? Jeg vet vel hva Bill Justinsen er. Jeg husker nemlig akkurat han av vinkelen og er for opp. At det var akkurat kommet 22 brøytninger og i lån og vilja fiskap. Men jeg helt ikke det var passende av mer affær opp på tingsrøpet at sammenlukna rattender til samkjønden vi fiskvinner logo. Jeg helt ikke det var det var ådomlet av mer
Det är orymligt av mer, tog att fiskvinnlokan är näka helt anna, halvdig är. Det är inte akkurat näka vi människor rätt under att göra, vad jag kan i min samfunn. Men är du väl att sucha att fiskvinnlokan, hon vill bröta att. Det är en politisk realitet som jag alltid att jag har, utfra att han är rönt som jag har. Men jag hade med eisen då att sucha att han mer låter som ätkvart lånet för samkänt. Jeg møtte alt at hun vil ikke brøtte at. Det møtte ikke. Hun vil ikke brøtte at. Det vil ikke mer lute fyrtøy. Det er min vurdering av tog mål.